Ech wëll vläicht zwou Iwwerleeunge maachen zu dësem Accord. Déi éischt ass, ech mengen, d'Virriedner hunn d'Situatioun am Afghanistan beschriwwen, do ass net vill derbäi ze soen. Et ass keen Accord, dee fir eis vun enger grousser ekonomescher Wichtegkeet ass. Mir si schonn hei zimlech wäit am Beräich vun der Symbolpolitik. Déi Aspekter, déi fir eis wichteg sinn, dat ass wahrscheinlech Drogen an illegal Immigratioun, do wou Lëtzebuerg méi direkt betraff ass. Mee mir kënnen dat matstëmmen. Ech mengen, et ass elo net, well mer wëssen, wéi schwiereg d'Situatioun am Afghanistan ass, dat u sech déi Regierung praktesch kee Pouvoir huet, dat d'Sécherheet net garantéiert ass. Et sinn net déi Iwwerleeungen, déi awer alleguer realistesch a richteg sinn, déi eis sollten dervun ofhalen, fir awer dee Gest hei ze maachen. Ech wëll awer profitéiere vun deem Accord, dee mer haut hei diskutéieren, fir eng aner Fro ze stellen iwwer den Handelsvertrag allgemeng. Mir hunn hei, diskutéiere mer iwwer e Vertrag, dee wéi gesot fir eis elo net primordial wichteg ass, wou d'Europäesch Kommissioun dann och dann d'Compétence mixte zréckbehalen huet. Dat ass net ëmmer de Fall an ech wëll profitéiere vun dëser Geleeënheet, fir d'Fro iwwert den CETA ze stellen. Wëssen, deen, déi Diskussioun ass e bëssen am Sand verlaf. Et ass natierlech, mir si lo an enger Virwahlkampfzäit, mee d'Fro ass gestallt, Kréie mer als Lëtzebuerger Parlament nach iergendwéini eng Kéier d'Geleeënheet, iwwert den CETA-Vertrag ze diskutéieren? Deen Dag nom Brexit ass, huet d'Europäesch Kommissioun gesot, dat ass eng Compétence exclusive vun der Europäescher Unioun. Mir hu 5 Länner vun den 28, wann ech mech gutt erënneren, dono Kroatien an eenzel an Malta an Zypern, déi hunn e ratifizéiert, all déi aner net. Kritt d'Lëtzebuerger Parlament nach eng Kéier d'Geleeënheet, virun de Wahlen iwwert den CETA-Accord ze diskutéieren, eventuell ze ratifizéieren oder net? Well dat ass en Accord, dee fir eis wierklech Wichteg ass, jo, ech stelle meng Froen, ech stelle meng Froen an da kënne mer ganz gär do an d'Diskussioun eragoen. Dat Gefill, wat een huet duerch déi europäesch Politik bei deenen doen Accorden, ass, datt d'Nationalstaaten dann entmuecht ginn an och déi national Parlamenter dann an d'Muecht ginn, wann ebe mat politeschem Widderstand muss gerechent ginn, dohier och déi Interpretatioun bei der Compétence exclusive. An ech wëll och vläicht nach eng zweet Bemierkung hei maachen. Ech hunn an de leschten Deeg a Woche vill héieren, dat gesot ginn ass, de Reproche gemaach ginn ass, dës Regierung géing sech net genuch fir Lëtzebuerger Interesse bei Europa asetzen. Dir hutt wéi ech deen dee Reproche héieren, dee vun enger Europaparlamentarierin formuléiert gouf. Mee ech trauen och, muss ech soen, der csv an dëser Debatt net, well déi selwecht Europadeputéiert, déi huet, wou d'Wallounen, wou d'Wallounen, dat sinn dräienhallef Milliounen, sech opposéiert hate géint d'CETA, huet si gesot, Et ass bal net ze gleewen, 3,5 Millioune Wallounen decidéieren den Ament iwwer d'Schicksal vu 500 Milliounen Europäer an der Handelspolitik. Dat ass esou, wéi wann de Gemengerot vun Esch kéint e Veto aleeë géint e Gesetz, wat d'Regierung op den Dësch geluecht hätt. Ech mengen, och der csv kann een dann net trauen. Ech gleewen net, datt csv sech géing méi asetze fir Lëtzebuerger national Interesse géintiwwer den europäeschen Institutiounen, wann dat do gesäit. D'Fro ass also gestallt an ech wär frou, fir eng Äntwert vun der Regierung ze kréien. iwwer vill Ëmweeër den CETA an d'Gespréich bruecht, dass mer als Chamber hei eng Motioun gestëmmt hunn iwwert de CETA, wou mer gesot hunn, mir géingen ofwaarden all déi Clarifications juridiques. Dat wallounescht Parlament huet jo nach Konditioune gesat, wou och d'Cour européenne de justice elo nach muss Avisen ofginn. A mir waarden of als Lëtzebuerger Parlament, bis all déi Avisen sinn, an da si mir nees prett, déi Diskussioun weiderzeféieren. Mir hunn dat hei en long et en large diskutéiert an ech froen den Här Kartheiser och, ob en sech drun erënnert, dass mer hei unanime, egal vu wéi enge Bänke mer waren, eis ëmmer staark gemaach hunn an d'Regierung eis och doranner ënnerstëtzt huet, dass mer gesot hunn, wann Handelsaccorde gemaat ginn, dann hätte mer gär, dass et Accords mixtes sinn, dass déi national Parlamenter kënne matbestëmmen. Mir haten d'Madame Malmström hei a mir hunn dat ëmmer ënnerstrach. Ech wollt Iech just, ech mengen, Dir, ech hoffen, dass Der Iech dorunner erënnert, ech si bal sécher. Merci. Här President, ganz kuerz, well den Här Angel mer eng Fro gestallt huet. Ech leiden, ech leiden net un Amnesie, ech weess dat, mee meng Fro un d'Regierung ass, Wëll d'Regierung virun de Wahlen, wëll d'Regierung virun de Wahlen nach d'Chamber saiséiere mat engem Projet de loi iwwert den CETA? Dat ass, mengen ech, eng einfach Fro an ech mengen, d'Regierung sollt dozou Stellung kënnen huelen. Ech soen Iech Merci. Also. An an de Missioune vum Chamberpresident ass de Recentrage vun den Debatten ëm dat, wou et eigentlech geet. An hei geet et eigentlech ëm den, hei geet et eigentlech ëm en Accord mam Afghanistan. Voilà, Dir hutt all Méiglechkeeten, fir dat an engem anere Beräich opzewerfen.